Rio, Darli Deutsche, Ricardo Corrida, Monetto Andes. Maha ja nende taha hakkab karta sisesõitu number 8. Üritab ka sealt kuskile jõuda, et kuulik on praegu rada täiesti kinni, aga õnneks number 29 ei liigu. Ja number 8 on jälle samas kohas risti, raja peal õnneks pääseb number 31 ilusti pööda tema tagant. Võidame, et kui kellegi ette ei sõida, number 29 tuli. Pidi ka seisma kuskil. Ja number 8 üritab siis uuesti ennast nina sõidusuunde saada ja kui oma autot ette võtta saab. Ootamatult on saabunud talv ja tuleb teinud selle ära. Tegigi vea, läks risti ära ja number 1 ja Olari saamine läheb nüüd aega, et uuesti ennast rajale saada. Viimases veast start on läinud. Õnnelikult ei läinud, kiired meel nagu sai öeldud, sõitsid küll hommikul välja teise ja kolmanda aja, aga kahjuks juhtus see, et katkestasid ja nüüd 21 oli jälle riski natukene, aga sai ennast jälle uuesti sirgu. Praegu võib meed ilusti puntras rajal. Järgmises kurvis. Siin juba tõstetakse külge vaikselt. Oma konkreetses kurvis, oma konkreetne etteaste rahvale. Rahvas plaksutab. Finaalile on antud ja seekord saab Marko Tiinas väga hästi minema. Olari Saartin teab kuidagi maha ja Leimanis 31.
kus mehed seal balletiliigutusi teevad ja esimesena tuleb number 1 Marko Tiinas, teisena number 5 Olari Saarnit, kes toetub mõnuga number 31 Bruno Leimonis auto vastu, mis on nüüd juhtuma hakkab. Siia kurvi siis tulevad mehed ilusti järjestikku, nende järel number 11 ja 9, ka ei hakka oma vahel mõne pusima hakkama, 11 siis Tarmo. Mina lendasin üle nina, niivisi, ja maandusin selle koha peal, keerasin neid külis. Ma saad soovelt selle saadi, et see on nagu sellelgi vaatud. Ootame, no vaata välja näid see. Ootame, no välja näid. Vaata, kuidas viisid. Praegu on ees. Aga ette.
kotsi välja võtma kohe. Ja nood on oma vahel sõlmesse. Teisele kastis või? Ei, ja, no, ja, no, ja. Auto on päris no, välja. On kaas, no. Ei, väljas on auto. Ei ole. Thank you.
Thank you.
Number 1. Ma arvan, seda
Ha ha ha.